Ég er sestur hérna miðið með Ingibjörgu Eysteinsdóttur, forstöðukonu hjá Gamanferðum sem hafa árabil lagt áherslu á alls konar ferðir út fyrir landsteinana. Það eru meðal hópferðir, borgarferðir, siglingar og Tenerife sem alltaf jafn vinsæl hjá Íslendingum. Hvers vegna í ósköpunum, menn sogast að þessari eyju í kanninu? Já, ég hef oft velt þessi sjálf fyrir mér þessari spurningu, hvað fólk fer aftur og aftur og aftur. Ég held að ég sé sjálf búin að fara 10 eða 12 sinnum. Akkurat. Þetta náttúrulega mjög fallega. Mm. Þetta mjög góða gistingar, frábæri veitingastaðir, skemmtilegt svæði, hefur hann upp á allt að bjóða, þó svo vilja kannski ekki bara verið í sólinni. Mm-hmm. Þá hægt að fara í gönguferðir, hjólaferðir, það hægt að fara í siglingar á hérna, dagsferðir á næstu eyjur. Mjög mikið úrval af góðum veitingastöðum og svo er þetta orðið svolítið bara kannski svo kannski Gran Canaria var fyrir nokkrum málum. Þú ert sest eiginlega ekki niður á veitingastað nema hitta Íslendinga. En ég mjög hrifin að segja, ég spyr oft, verð oft með þessum hvað fólk fer aftur, aftur, aftur. En ég geri það, ég fer 2-3 hverju ári. Er þetta orðin hálfgerð Íslendinga nýlenda? Já, ég myndi segja það. Það er náttúrulega flug, sko, örugglega 4-5 sinnum á viku. Já. Sest bæði í áætlanarflugi og leiguflugi. Þetta er heldur meira og minna alltaf uppselt. Þannig þú getur rétt ímyndaðar fjöldan sem í hverju viku af Íslendingu mæjunni. Og veðrið mjög milt og stabílt ef svo má segja. Það bara yfir vetturtíman svona 20 gráðu hiti að jafnaði. Já, það yfir sumartíman. Fer þetta nú sjaldan yfir svona 27 til kannski 32 gráður. Svo yfir veturinn þá náttúrulega veðrið aðeins mildara. En þú ert yfirleitt alltaf í 20 gráðum plus, þótt það sé kannski ekki glampandi sól alla daga, en að fara úr skammdeginu hérna heima, bara í birtuna og geta setið og jakka og röltum á kvöldin, það er náttúrulega allt annað heldur en í svartasta skammdeginu, en það er svona styttu veturinn. Þannig að ég held að það sé líka sem að fólk sækir í þetta beintflug og þú ert bara komin í svona gott sumarveður. Já, og þú færð mikið fyrir peningin. Það eru gæði á þessum stað. Já, ég myndi segja það, það sem að rauninni mér finnst einkenni við Tenerife og kannski áslunda sem við leggjum upp á, að bjóða upp á góða gistingar. Bæði íbúðagistingar og hótelgistingar, Íslendingar gera kröfur á það, þú ert kannski búin að borga ákveðna upp að fara og þú vilt bara góða staðsendingu, þú vilt gott herbyggi, gott rúm, þú ert í frí og það hefur Tenerife, þeir eru með góðar gistingar. Tölum aðeins svona þær breytingar sem eru að verða á ferðamáta Íslendinga og þið takið mjög eftir í ykkar starfi. Það eru þessar, hvað erum að segja, aksjónferðir. Fólk vill orðið hreyfa sig meira í þessum sumar og vetraferðum. Já, það sem er svona kannski nýbreytnin og búin að vera mjög vinsælt hjá okkur og er alltaf að aukast. Já. Það eru svona, við köllum þetta svona hreyfa og lífstilsferðir. Já. Þá erum við að hafa þetta kannski 20-25 manna hóp að fara í hjólaferð, jókaferð, gönguferðir og líka bara svona í andlega lífstilsferði þar sem áttu huga á svona andlega heilsinu. Þetta mikið að aukast og fólk vill náttúrulega kannski fara í sól eða hita en á sama tíma stunda áhugamálið sitt. Þannig að þetta bæði eins og segir við erum til þess að fara í Alpana gönguferð, við erum líka að fara bara til Spánar. Sumir vilja fara þeir vilja fara í hóp þar sem er skipulagt og haldið vel utan um þig. En á sama tíma verða á góðum hótelum, góðum stað. Hann svolítið svona fá mikið úr ferðinni. Já, þetta er stóra breytingin á ferðahögum landans. Meðal annars, já. Meðal annars þeir sem að vilja sækja í, eins og segir, eitthvað sem tengt kannski áhugamálinu. Og auðvitað náttúrulega alltaf vinsælt líka að fara í sól og borgir og svona. Kannski fólk eru sjálfstæðar að ferðast. En þegar það kemur á svona ferðum, þá vill að fara í skipulagða ferð þar sem að í rauninu þú ert með kannski leiðsjómanna utan sem að þekkir svæði mjög vel, íslensku fararstjóri sem að leiðir hópinn og hann ert í öruggum höndum í þessum ferðum. Já, sem eru svona ákveðnar áhættuferðir en og fyrir vikið viltu hafa svona rauða reglur. Já, fyrir eftir hvort þú ert að fara í kannski fjalla hérna gönguferð eða bara vera í jóka, svona hvað þú situr áhættuna, sko. Enjú, það svona meira lagt upp á því, en svo kannski á sama tíma fyrir fólk í borgarferð.
það allt öðruvísi. Þá ertu að kaupa bara flug og gistinguna og ert kannski meira einu vegu. Já, tónleikaferðir eru áberandi í ykkar veklingum. Já, það hefur verið mjög vinsælt og við höfum aðlega verið að bjóða upp á tónleikaferðir í London og það fyrst og fremst, það rosalega góð, stór tónleikahöll, O2 Arena í London og þar erum við í rauninni með þá sérstöðu að við erum að kaupa svona flottustu meðana. Þetta eru VIP meðar sem voru með aðgang fyrir eftir tónleika af svona sérsvæði mat og drykk. Þetta eru bestu eiginlega sætin í boði. Er eitthvað á tónlist í London? Nei, ég segi svo. ég fór á YouTube tónleika fyrir þremur árum síðan og það er ekki hægt að toppa það. Nei, þú ert ekki söm eftir. Nei, með að við gæði staðsetningu með það, þá þetta rosaleg upplifun. Já, þannig að sko staðsetningin á tónleika staðnum skiptir auðvitað miklu máli. Já, ef þú ert kannski búin að fara að sjá þinn upphólst tónlistamann og þú ert að fara að gera annað borð, þá viltu bara gera það á flottan átt og vilt bara geta séð bara ædolið sko. Já, þannig að Svita dropana að leka á honum. Já, nánast. Já. Þannig að þetta eru svona, já þú ert að fara í upplifun, hún þarf að vera góð. Siglingar eru líka á ykkar dagskrá, Íslendingurinn duglegur að sigla, það alltaf mjög vinsælt? Það mjög vinsælt og við erum svona að koma meira inn á þann markað og ég veit að það bara eins og aðrir hafa verið að bjóða upp í mörg ár, við erum að svona aðeins að byrja bjóða. Við erum verið aðalega í Karabíska hafinu og erum að færa okkur yfir í Miðjarðarhafi líka. Þetta eins og ég segi, náttúrulega fara á svona skemmtiferðaskip. Þetta svona upplifun, þú vaknar á nýjum áfangastað nánast á hverjum degi og maturinn, þetta bara svona veisluborð sem maður sveiknar undan krásum. Er allt innifæli í þessu, yfirleitt? Já, þetta í rauninni, þú ert búin að kaupa siglinguna, þú ert með allan mat, þú getur valreyndi hvort þú kaupir svona drykkjapakka sem ýmist við setjum inn í verðið eða ekki. Þannig rauninni, þú bara kemur um borð og þú þarft ekkert að taka upp veskið. Nei. Og þú ert að hverju kvöldi í kannski 4-5 rétta máltíð. Það eru hlaðborði við daginn, þú getur farið á einhverja svona sérstaka veitingastaði sem eru um borð sem eru virkilega flottir. Og rauninni kannski eina sem þú vilt gera eða þú vilt fara í skoðunarferðir landi sem kannski sem þú getur þá bætt við. En svo hverju kvöldi eru sýningar, það er hægt að fara skauta, það er hægt að fara í bíó, það er hægt að fara í klifur. Þannig að þetta er mjög skemmtilegt að fara í svona seglingur. Þú nefndir hérna áðan, Ingibjörg, að svona þessar hreyfi og lífstílsferðir eru að sækja mjög í sér veðrið. Já. Hvað með borgarferðirnar, þessi gömlu góðu hefðbundu borgarferðir? Já. Eru þær alltaf jafn vinsælar? Já, þær eru, við sem sagt kannski erum ekki að bjóða upp á 2-3 áfangastaði að fara með 1-2 flugvélar. Það sem við kannski er okkar öðruvísi munstur. Við getum selt ránast öll flugfélög og þá eru borgarferðin mjög vinsælar hjá okkur. Við erum með mjög hagstað verð sem kannski öðruvísi. Við erum að selja flug og gistingu sem pakka. Þannig að þú þarft ekki velja þessa ákunnu dagsetningu. Þú getur nánast farið bara hvenar, hvort það sé með Vissir, með Váir, Æslandir. Þannig að fjölbreytnin í borgarferðum er mjög þetta bara mjög mikið breytt í borgarferðunum okkar. Hvort það sé fara til Berlínar, fara til Ríka, fara til Budapest. Þannig að þetta er svona, þetta er mikið aukast að því að fólk er kannski alveg sjálfstæðar að ferðast. Þá það er þælt að koma í kaupi flugið og gistinguna og svo náttúrulega kannski sem breytist líka erum við náttúrulega alltaf á að til þegar við erum í stóru hópana. Þá erum við kannski með heilaf leiguflugvilar sem það geta farið hvert sem er. Og það er líka mikið aukast. Þú nefnir Vissir sem opnar dyrnar að austur Evrópu sem er að koma mjög sterk inn, sækir verðs, upplifunar, menningar. Já. Borgir eins og Kraká og Oslo, þú nefnir Budapest og fleiri borgir sem eru einstaklega áhugaverðar og það er eftir að fá kannski mest fyrir peningin ef við horfum yfir alla Evrópu. Já, það getur verið eins og Gdansk er mjög vinsælt í okkur, náttúrulega Vissir er hérna lággjaldt flugfélag og býður upp á mjög hagstæð flugverð. Við höfum í rauninni, við erum tókum í gagnir rosa gott bókunarkerfi sem tengir okkur við rosa stóra hótelbyrgja. Sem við erum beint hend inn á, þannig að það sem við höfum kannski fram yfir er að við erum að geta boðið oft borgarferðir 3 nætur frá kannski 40.000 krónur á manninn sem er allt annað heldur að horfa inn fyrir nokkrum árum síðan. Og það náttúrulega sem
í auga leið, við erum nánast að moka út þessum ferðum. En þessu sé, þetta Pólland, Gdansk, Budapest, þetta hérna Varsjá, þetta borgi sem mjög útýrt að vera í, þú farið góðar gistingar fyrir lítinn pening. Og þú svona eiginlega kemur að heima, þetta svona, ég eitthvað ekki neinu, ég búin að vera flottast í veitingastöðunum, þetta kostaði ekki nei. Þannig að þetta svona trekkir að. Já, ég hef verið á þessum slóðum og það náttúrulega vekur sérstaka athygli að sko bara að fá kannski hótelherbyggi í miðborg þessara borga á innan við 5.000 krónur nóttina. Já. Nú, bjórvísitalan einstaklega hagstæð fyrir þá sem neyta bjórs, já. Kannski 150 krónur stór bjór, og svo framvegis, en heldurðu að þessi staðir fari hækkandi verði vegna ásóknar útlendinga, fara mjög lokkar? Það eru ekki gerst ennþá? Nei, ekki ennþá, en það mun örugglega eitthvað gerast. Já. Þetta alveg eins og við vorum áfangastæða Dublin, var mjög vinsælt í Íslandikum, Brighton, og þegar þetta fer að sækja meira á sákunn svæði, þá náttúrulega fylgir verðlæðið oft með. Eins og til mér í Dublinni. Já, það var mjög fyrir kannski 4-5 mánu síðan, komst út í Dublinnar og það var bara mjög hagstætt verð. Ég finn fyrir töluvert miklu verðhækkun á því, þannig að ég kannski er að bjóða 3-4 daga ferð. Hún meira en helmingi dýrari, heldur hún að fara eins og til Póllands eða annaðra staða. En er það ekki bara eins og mörgum eins og Íslandi, þegar ákveðin áfangastafur er vinsælt, vilja þá ekki allir oft græða. En er landið mikið að pæla í þessu, er hann að horfa í aurinn? Það fer eftir hvert þú ert að fara og á hvaða áfangastæði, ef þú vilt hoppa í borgarferð, þá svona já, viltu kannski borga minni pening. Ef þú ert að fara í sólandaferð, þú ert að fara með fjölskyldinu, kannski búin að safna pening í marga mánuði, þá ertu kannski tilbúin að borga eins meira, að þú veist hvað ert að fá, þú ert að fara í gott hótel, þú ert að eins og til þess að fara með ferðarskrifstofu, það er áreiðanleiki, þú getur talað við fagfólk. Þá ertu kannski tilbúin að borga aðeins meira. En það fyrir svolítið eftir hvaða ferð vorst að fara í, myndi ég segja. Gaman ferðir, er þetta örugglega gaman? Já, eða það ekki. Náttúrulega að fara í sumarfrí er að hérna, hafa gaman, skapa minningar með fjölskyldunni eða vinum. Þannig jú, okkar ferðarskrifstofa og standandi nafn og gerir það svo sannarlega. Það gaman. En ef þú fengir að velja eina ferð í sumar, þetta ósakjátt spurning, hvert myndi Ingibjörg Eysteinsdóttir fara? Það svolítið eftir að segja eina ferð. Mér langar mikið að fara í kannski 10-12 daga siglingu. Já. Þá er ég slá eina, margar flugur í einu höggi. Ég væri til að gera það. Já. En svo er það bara alltaf þannig. Það er Tenerife. Ég fer pottið til Tenerife í sumar. Hún dregur alltaf. Já. Já. Alltaf sama aðdráttaraflið. Já, þetta svona örugt, gott. Ég þekki þetta, þetta svona eins og annað heimili mitt. Góða ferð. Takk fyrir.